fawr iawn, gyrwch ni droi nawr at fyd y campau, Bethan Clement, un gohebydd ni bore yma, a Bethan sylw I dartiau bore yma, siom I Gymro neithwr. Ie, pencampwriaethau PDC y byd yn parhau yn Alexandra Palace heddi a Cymro Jonny Clayton yn cystadlu yn y drydedd rownd neithwr ac gêm gyffroes siom i'r chwaraewr o Bontebera fe gollodd cymal olaf un yn y set olaf yn erbyn Joe Cullen o Loegr. Joe Cullen yn ennill o 4-2 yn y diwedd. Mae Dylan Williams sy'n rhedeg cyfri Twitter PDC Cymru yn ymuno gyda fi. Dylan, bore da I chi. Dylan I chi'n ynglywed I bore da I chi. Bethan, bore da. Ni'n gwych clywed chi. Diolch o galon chi am eich cwmni chi bore yma fel o'n i'n cyfeirio fyna oedd hi'n gyffroes. Rhwng Clayton a Cullen yn cymryd I tro I fynd nôl ymlaen ar y blaen. Oedd hi'n gêm gyffroes a fydden ni siwr fod yn gweud ar gêm orau yn y gystadleuaeth hyd yn hyn. Mae'r ddau yn ffrindiau da oedd hi ar y roci, felly oedd hi'n anodd fi'n credu i'r ddoi I deimlo rhyw fath o gystadleuaeth yn wario gilydd. A oedd y ddoi nhw'n brwydro am y tro cynta I gyrraedd rownd 16 ola yn ei gyrfaoedd, felly oedd lot yn efantol. Oedd hi'n dipyn o ergyd I Jonny fi'n credu golli'r set agoriadol, gant fe oedd y chwaraewr gorau bryd hynny. Ond erbyn diwedd yr ail set, bydden ni'n gweud oedd Cullen mewn llwyr reolaeth o'r gêm, a oedd hi'n anodd gweld ffordd nôl I Jonny. Ond fel ni'n gweld yn y gemau sydd â fformat rhywfaint yn hirach, mae momentum yn medru trosglwyddo I sawl cyfeiriad yn ystod y gêm. A dyna ddigwyddodd, welon ni Jonny'n dod nôl I arwain o 2 set I 2, ond yn anffodus wedyn, Cullen nath ennill y 2 set nesa ac yn cipio'r ornest gyda gorffeniad gwych o gant I ennill y gêm yn bwrw 2 double top. O dan bwysau aruthrol I fod yn deg I Joe. Ie, o'ch chi'n gweld y ddau yn ymdopi'n weddol o dan y pwysau. Ond o ran Jonny Clayton, siom neithwr yn amlwg, ond mae wedi bod yn flwyddyn lwyddiannus iddo fe, nag yw I? Fi'n credu fydde Jonny'n edrych nôl ar 2020 fel, gyda lot o foddhad fydde ni'n gweud. Mae wedi cyrraedd rownd gynderfynol yr UK Open, pencampwriaeth Ewrop, ffeinal y German Darts Championship, a wrth gwrs pwy all angofio ennill cwpan y byd gyda Gerwyn Price yn mis Tachwedd, felly bos bydde ni'n gweud hon yw I dymor gorau fer y gylchdaeth ers ymuno ar PDC. Ie, edrych ymlaen I weld beth ddaw ganddo fe yn y flwyddyn newydd. A chi sôn amdano fe fyna, Gerwyn Price, yn un o'r ffefrynnau ennill yn Ali Pali eleni y trydydd ditholyn, a mae e'n chwarae heno. Odi, felly mae Gerwyn yn chwarae erbyn rhif 30 y byd heno, sef Brendan Dolan sy'n dod o Gogledd Iwerddon. Os ni'n edrych ar ei record blaenorol, maen nhw wedi chwarae gilydd 6 o weithiau ar y cylchdaeth, gyda'r ddau yn rhannu 2 buddigoliaeth yr un. Fi'n credu ar ôl neithwr nawr, y datblygiad mwyaf ni wedi gweld ar yr ochr yna'r dro yw bod pencampwr y byd Peter Wright wedi colli afel ar Toulouse Sidwadel ar ôl colli i'r Almaenwr Gabriel Clemens. Felly mae pethau wedi agor lan I Gerwyn ar ochr yna'r dro. Os fydd e'n fuddigol heno nawr erbyn Dolan, mae na barth anodd iawn I gyrraedd y ffeinal. Gallai wario rhywun fel Jose de Souza nesa, sef pencampwr Grand Slam, a wedyn falle rhywun fel Nathan Aspinall, chwaraewr mae Gerwyn wastad yn cael rhywfaint o drafferth yn erbyn, felly bod y newyddion bod Peter Wright allan yn gret I Gerwyn, mae dal tipyn o daith I gyrraedd y ffeinal ar y trydydd o nawr. Gewn ni weld bydd ddigwyddith hyn ond am y tro Dylan. Diolch yn fawr iawn I chi am y sgwrs bore yma, ymateb wedyn I Gerwyn y bore fori, ond